Улуустарга кыстыгы туоруурга ирдэнэр оту тиэрдии салҕанар. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, уопсайа 57 тыһыынчаттан тахса тоннаҕа сайаапка түһэн турар. Бэлиэтээн эттэххэ, ордук уустук балаһыанньа Бүлүү эҥэргэ, Өймөкөөҥҥө, Горнайга уонна Үөһээ Дьааҥы оройуонугар турар. Маныаха 9 улууска 5700 тонна тиэрдиллэн турар. Бу былаан үс гыммыт биирэ. Ордук элбэх от Горнайга, Бүлүүгэ уонна Өймөкөөҥҥө тиксэрилиннэ. Оту тиэрдии ороскуотун государство үбүттэн сабаллар. Маныаха бастакы кылаастаах От 5 тыһыынчаҕа, иккис 4 тыһыынча 1 миһэх солкуобайга, онтон үһүс 3 тыһыынча 4 миһэххэ атыыланар. Алтынньы 25-ис күнүттэн хоту улуустарга таба ахсаанын чопчулааһын ыытыллар. Харааллааһыҥҥа 2703 киһи үлэлиир, ол иһиттэн 2000 кэриҥэ табаһыт. Бу күҥҥэ Анаабырга, Булуҥҥа уонна Абыйга үлэни түмүктээн, бу үүнэр бу эҥэр кыыл ахсаана чопчуланна. Екатерина Амосова кэпсиир. Хараҕаларын тухары нэлэһийэр киэҥ туундараны уһаты-туора сыыйар табах саанын ааҕыы хоту дойду хоһуун дьонун биир түбүктээх үлэтэ. Ол да үрдүнэн бу күҥҥэ Анаабыр, Абый уонна Булуҥ табаһыттара хараалы түмүктээн чуолкай ахсааны чопчулаатылар. Билигин төһөнү иитэллэрин уонна тутталларын ааҕынан-суотанан көрөллөр. Бүгүҥҥү күҥҥэ 198 тыһыынчаттан тахха таба баар. Так ити ыппыра биһиэхэ аччаабакка турар. Ол гынан бу билигин ордук табаларын эккэ таһаарыыга бардылар. Уже забой хаалан эрэр. Ол курдук кинилэр где-то бу аллараа халыма 2 тыһыынчаттан тахханы забойдуохтаах. Ол эрээри быйылгы хараал үлэтэ табаһыттары араастаан кыһарыйда. Сорох сиргэ хаар халыҥ буолан эрэйдээтэ, эбиитин сылаас күн-дьыл туран үрэх томмокко моһуоктаата. Аны туран төһө эмэ ардай тиистээх адьырҕа кыылы бултаспыттарын үрдүнэн сур бөрөттөн сылтаан сүрүн баайдарыттан ытыс соттубут ночоокко ороскуокка тэбиллибит элбэх. Таба былырыыҥҥы туруктан оттон 270 төбөннөн аччыыр туруктаахпыт. Ол биричиинэтэ основном бу адьырҕа кыыл, бөрө кыыл элбээһининэн буолла. 10 ый түмүгүнэн биһиэхэ 900-тан тахса табаны бөрө татта. Бөрө элбээн оттугу табалары ыһар, аймыыр. Ол да буоллар иһин онтон табабытааҕыта саҕаланан түмүктэнэн эрэр. Онтон биһиги онтон бу күннэргэ улахан честно барыахтаахпыт. Ордук кыһалҕалаах быһыы-майгы Өлөөннөргө буолла. Тоҕо диэтэр кыыл таба ааһан баран соһуччу төттөрү киирэн, Өлөөннөр быһа барыллаан 6000 кэриҥэ табаларыттан мэлийэн олороллор. Хаама элбэх табалаах стадам кураанахха турар, ол кинилэртэн элбэх таба барта. Уонна Дьааҥыга ыстааннаах диэн сылдьар стадам 400 курдук табалаах, ол гынан баран итиннэ биир куһаҕана диэн көлүүр табаларын илдьэн бу дьоннор хайда эрэ табалыыр да кыахтара суох, билигин итэҕэйэх хаалбыт табанан табаларын эрэ көрүнэллэр. Өбүгэ саҕаттан табаны иитэн аһаан-таҥнан олорбут хоту сир дьонун кыһалҕатын туоратыыга туһааннаах министерство анал дьаһалы ылынар. Бүгүннэргэ миэстэҕэ тиийэн балаһыанньаны көрөн-истэн быһаарыы ылыллыаҕа. Командировка түмүгүнэн быһаарыны ылыныахпытын наада. Билигин оттон ити үлэлэр элбэх расходу ирдииллэр. Хаһаайыстыбаҕа кыыл табаны мониторингларыгар авиация наада. Вот авиация үрдээн расход барар ол диэн хэрэйэбин. Быйылгы хараал төһө да күчүмэҕэйдээх буолар хоту дойду хоһуун дьоно быйынан бүтэриэхтэрэ. Ол кэннэ 197 тыһыынча кэриҥэ табаны уһун кыһыны энчирэппэккэ этэҥҥэ таһаарарга силлиэни-буурҕаны аахсыбакка үлэлиэхтэрэ. Екатерина Мостова, Василий Слепцов, Лена Старостина, Степан Грохов, Христина Кривошапкина, Карл Слепцов, Саха телевидениетэ, Эбээн Бытантай, Муома, Дьокуускай. Хоту улуустарга аһы-үөлү тиэрдии салҕанар. Орто Халымаҕа Якутоптторг тэрилтэ чэпчэки сыаналаах бородуукталары тиэрдэн, дьон-сэргэ сарсыарда эрдэттэн маҕаһыыннарга тоҕуоруһа муһунна. Маныаха тэрилтэ улуус киинин эрэ буолбакка, ыраах сытар нэһилиэктэри эмиэ хапта. Кэлэр сурукка көрүн. Хотугу улуустарга айан суола ыарахаттардаах буолан, табаар араас көрүҥүгэр сыана биллэ үрдүк. Онуоха Якутоптторг тэрилтэ Халыматааҕы баазатыгар күһүн уунан онтон салгыы кыһыҥҥы айан суола туруор диэри бородуукта үөһэнэн кэлэр. Ол курдук кэлбит сибиэһэй оҕуруот аһыгар, фруктаҕа куорат олохтоохторо сарсыарда эрдэттэн уочараттыыллар. Бүгүн биһиэхэ бу сымыыт уонна яблоко кэллэ чэпчэки Чэпчэки диэн ол аата биһиэхэ сымыыппыт 10 соккойга кэлэр, атыыланар буолла, 10 аҕыс 20 соккойга атыыланар. Оны биһи бу чэпчэки диэн ыла турабыт. Уонна яблоко бу эмиэ 2 мөһөөк 50 эҥин буолар, хоро 3 мөһөөк да буолар. Билин биһиги 120 соккойга ыла турабыт. Ата бу кэнники бириэмэҕэ син төһөмө частайдык кэлэр буолла. Бу ааспыт сылга улахан кэлбэтэҕэ. Бу кэнники төһөмө кэлэ турар буолбут. Баара буолла. Урукку сылларга оройуон киинигэр кэлэн сүөккэнэр сүрүн таһаҕаһын нэһилиэктэргэ тириэрдии боппуруоһа турара. Онтон быйылгыттан икки муниципальнай тэриллиилэр баһылыктара сайаапка түһэрэн, бородууктаны күннээҕи туттар табаары тиэммит бөртөлүөттэр миэстэтигэр тириэртилэр. Якутоптторг тэрилтэтэ хоту улуустарга диэн чартернай рейс оҥортоото. Ону түөрт чартернай рейс туттубут уонна стыковочный рейсэ диэн нэһилиэкпитигэр саҕалаатыбыт. Ол нэһилиэккэ билигин икки нэһилиэккэ илтибит уонна аллараа Халымаҕа дьэ билигин Александрушканаҕа дьиэхтээхпит икки. Сымыыт, оҕуруот аһа, хортуоска, фрукта, овощи диэн. Нэһилиэктэртэн сайаапка баттыахпыт, онно сена көтөрбүт буолар. Маны сэргэ Халымаҕа чэпчэтиллибит грузовой сөмөлүөттэр сырыылара аҕаланна. Ол курдук мантан ыла олохтоохтор Дьокуускайга олорор аймахтарыгар, үөрэнэр оҕолоругар ыытар кэһиилэрин киилэтэ 60 солкуобайга туттарар кыахтаннылар. Бастакы рейс оҥоһулунна, онтон Саҥа дьылга диэри өссө үс рейс былааннанар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма. Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин Мээндигэ алааһыгар сип кабелынан уот ситимэ тардылынна. Бу тыа сирин кэлимник сайыннарар программа олоххо кииритин биир чаҕылхай туоһута буолар. Сиһилии кэлэ сюжекка көрүн. Кыһыҥҥы күн Мээндийэ алааһыгар сырдык үөрүүнү кутта. Бу Төлөй нэһилиэгин биир бастыҥ сайылыга. Манна билигин Олокоос бааһынай хаһаайыстыба фермата кыстыыр, сылгыһыттар базалара үлэлиир. Өр кэмҥэ өтөхсүйэн турбут сир иккис тыын ылан, сиэдэрэй дьиэлэринэн сибэммитэ көрүөххэ үчүгэйэ сүр. Эһиил манна евро хотон тутуллан сандаарыа, саҥа дьиэ-уот кэчигэриэ. Онно аныгы ферма үлэтин саҥа технологиятын баһылаабыт идэлээх үлэһиттэр олохсуйуохтара. Үйэ саҥа оттуга гаас манна эмиэ тардыллыа. Ити тыа сирин кэлимник сайыннарар хамсааһын сүрүн күүһэ буолан, бүгүн манна электрическэй уот саҥа сип линията тардылынна. Мээндийэ сайылыгар бүгүн саҥа уот киирдэ. Бу сайылыкка биһиги производственнай базабытыгар элбэх үүтү ыыбыт, саҥа уһаайбалар бэриллэннэр, манна дьиэ-уот биир дойдулаахтарбыт туттан эрэллэр. Онон инники өттүгэр сүрдээх улахан сайдыыга эмиэ биир хардыы оҥоһулунна. Улуус баһылыга Андрей Ноговицын кырыы сирдэр диэн ааттанар хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи иитэргэ табыгастаах сирдээх-уоттаах эрээри, аҕыйах киһилээх учаастактары сайыннарыыга ураты болҕомтотун уурда. Кини ас-үөл хантан хайдах кэлэрин олус бэркэ билэр салайааччы буолар. Бу производственнай базаҕа бүгүҥҥэттэн саҕалаан үчүгэй хаачыстыбалаах электроэнергияны туһанар буолуохтара. Инникитин бу сайылыкка база өссө кыстык ферма тутуллара былааннанар. Манан сибээстээн биһиттэн бу Чурапчы дьоно эргэтэ биһи производственнай базаларбытыгар эмиэ уот-күөс саҥардыллан, аныгылыы ньыманан киирэн эрэриттэн үрдээн үөрэбит. Кииннэммит электрическэй ситим акционернай компаниятын директора Александр Захаров тыа сирин өрө тардыыга дьаныардаахтык үлэлиир республика биир бастын испэсэлииһэ буолар эбит. Дьонум-сэргэм туһа диэн үрүлүйэ үлэлиир киһи тыллыын-өстүүн даҕаны ураты. Аны маһанаабар манна бу тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ уонна онно үлэлиир промышленноһын тугун переработкатын хайыннара дьоннор олороллоругар хаҥа эдэр ыччакка условия хайдытыгар биһи инженерскэй инженер өттүн быһаараммыт боппуруоһу баһардыбыт диэхнэбит. Саҥа сиблиния тардыллан, Мээндийэ олоҕо атыннык сандаарда. Урукку өттүгэр чаас аҥара оргуйар чаанньык билигин манна 5 мүнүүтэнэн оргуйар, итиччэ кэмҥэ алаадьы да буһар. Тыа сирэ аныгы олох тэтиминин тэҥҥэ үктэһэр. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Эрэллээх кэргэттэр ИИ сырдык музалара. Бүгүн Национальнай библиотека коллектива ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатыгар министерствота кыттыһан Саха сирин народнай суруйааччыларын кэргэттэрин кытта көрсүһүүнү тэрийдилэр. Литературнай киһэҕэ норуот ытыктыыр суруйааччылара Суорун Омоллоон, Василий Яковлев-Далан, Андрей Кривошапкин, Савва Тарасов, Егор Неймохов тапталлаах кэргэттэрэ уонна поэт Иван Гоголев-Кындыл кыыһа Анна Гоголева кыттыыны ыллылар. Кинилэр тапталынан угуттаммыт иллээх-эйэлээх олохторуттан быһа тардан кэпсээтилэр, оҕону иитиигэ үтүө үгэстэрин үллэһинилэр, ыал буолуу сылаас иэйиини харыстааһын туһунан ыччакка туһаайан баҕа санааларын тиэртилэр. Тыынчы 916 сыллаахха ыал буолбуппут уонна 35 сыл эдэмнээхтик олорбуппут. Үс уол оҕону төрөтөммүт. Хаамай үчүгэй кэмнэр буоллахтара дии. Дьиэ кэргэн саамай дьоло диэн өйдөһүүгэ, бэйэ-бэйэҕитин өйөнсүүгэ. Уоннаттан биһиги дьиэбитигэр олох аҕабытын өрө тутар этибит. Уонна аҕыр ола олоҕурдук буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ бу дьиэ кэргэн оҕону иитиигэ үчүгэй буолар. Бүгүн республика педиатрдара прививка национальнай халандаарыгар профилактика быһыытынан ротавируснай инфекцияны утары прививканы эһиилгиттэн киллэриигэ киэҥ хабааннаах дьүүллэһиини ыыттылар. Ааспыт сылларга Россия иһинэн бу ыарыыга сутуллубут киһи ахсаана 4-6 бырыһыаҥҥа тэннэспит. Онон вакцинаны ылыыга харчы көрүллэр түгэнигэр оһоҕос гириибиттэн оҕолору харыстыыр кыахтар үөскүөхтэрэ. Сиһилии бу туһунан Нюргияна Егорова материалыгар көрүн. Төрдүнтэн тахса тас дойдуга оһоҕос сүһүрүүтүн утары вакцинация киллэрэннэр кэнники биир-икки сылга бу инфекцияҕа хабыллар киһи ахсаана биллэ аҕыйаабыт. Холобур, Америкаҕа оһоҕос грибинэн ыалдьааччы 94%, онтон биэһиттэн кыра саастаах оҕону балыыһаҕа сытыаран эмтээһин 46 бырыһыанынан аччаабыт. Бу кыһалҕа тула бүгүн республика педиатрдара кэпсэттилэр. Бу ротавируснай инфекция, энтеровируснай инфекция диэн ыарыылар үрдээҕин элбэх буолан эрэллэр. Россия да үрдүнэн, биһиги республикада элбэх статистика көрдөрөрүнэн эһиилги сылга бу биһи программабытыгар именно бу ротавируснай инфекцияҕа утары вакцина атылаһыллыаҕа. Эрдэттэн сэрэтэр үлэни ыытыы оһоҕос сүһүрэн ыалдьытын утары охсуһуу сүрүн көрүҥэ. Уон сыллааҕыта хас да вакцинаны бииргэ ылар кутталлаах дэнэр эбит буоллаҕына, бу күҥҥэ медицина сайдыылаах кэмигэр анал үөрэхтээхтэр вакцина туһалааҕын дакаастаан тураллар. Предлагаемая на сегодня вакцинация в рамках календаря прививок, она предлагается именно потому, что эти инфекции опасны, и лечение этих инфекций весьма проблематично. Достаточно высокоэффективная и безопасная вакцина, и она изучена уже на протяжении многих лет, и в календарях прививок других стран используется с 2006 года. Ыарыы көрдөрүүтэ киһини кутталлаах турукка тириэрдиэн сөп. Билигин пероральнай вакцина баар буолан, ротавирус биэс көрүҥүттэн харыстыыр кыахтаах. Вакцинаны оҕо үс ыйыттан ылара ирдэнэр. Бу ыарыыны утары охсустахпытына, биһиги оҕолорбут кишечнай инфекциянын ыарыыларын төрдүн бырыһыаҥҥа кыччатыа этибит диэн оннук былааны ылынан ылынныбыт бүгүҥҥү күммүтүгэр. Дьокуускайга оһоҕос сүһүрүүтүн утары вакцинаны чааһынай клиникаларга эрэ туруораллар. Педиатрдар бүгүҥҥү этиилэрин өйүүр түгэннэригэр вакцинаҕа харчы көрүлүннэҕинэ, нэһилиэнньэ 70 бырыһыанын хабан, былааннаах үлэ ыытыллыа этэ. Нюргиана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Сахалыы тылынан кэпсиэхтэ бүгүҥҥү сонуммут маннык. Салгын учуут аһарына коллегам Влад Давыдов ытыаҕа этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.